Best for Soil, vermikompostimine, praktiline teave. Tere, minu nimi on Alfred Grant. See Best for Soili video tutvustab vermikomposti tootmist ja rakendamist. Video lõpus leiate nende teemade kohta lisateavet. Palun kaaluge ka teiste Best for Soil videode vaatamist komposti ja muude mulla tervisega seotud teemadel. Kompost on toode, mis tekib orgaanilise aine lagundamisel aeroobsetes tingimustes mikroobide poolt. Sõltuvalt kompostimise meetodist, töö suurusest, intensiivsusest ja sisendmaterjalist võib toota erineva kvaliteediga komposte. Vermikompostimine ehk vihmaussi kompostimine on kõige loomulikum kompostimisprotsess. See kaasab spetsiaalseid vihmausse, näiteks Eisenia fetida. Selle protsessi käigus on oluline mitte ületada 35 kraadi. Vastasel juhul võivad vihmaussid hukkuda. Vermikompostis on mikroobide mitmekesisus ja seda peetakse tõhusaks mõnede patogeenide tõrjumiseks, kuid see ei tapa ega deaktiveeri umbrohuseemneid. Seetõttu soovitatakse suuremahulises tootmises termofiilse kompostimise ja vermikompostimise kombinatsiooni. Vermikomposti ainulaadsete omaduste tõttu ei kasutata seda tavalise kompostiga sarnaselt, ja seda ei laotata põllule suurtes kogustes. Lisaks mikroobide mitmekesisusele on vermikompostil suurem toitainete sisaldus, taimedele rohkem kättesaadavamaid toitaineid. Lisaks sisaldab vermikompost märkimisväärses koguses fütohormoone, näiteks auksiini, gibberelliini ja tsütotsiini. Vermikompost pole mitte ainult kõrgema kvaliteediga kui termofiilne kompost, vaid selle tootmine nõuab ka suuremat jõupingutust. Seetõttu kasutatakse vermikomposti sagedamini selliste kõrge väärtusega põllukultuuride puhul nagu istikute kasvatamine, aiandus, viinamarja istandused, viljapuuaiad või isegi golfirajad. Põllukultuuride kasvatamisel saab mulla tervise parandamiseks kasutada vermikompostil põhinevat kompostiteed, ja kultuurseemnete puhtimist väiksemate kogustega alates liitrist hektari kohta. Enamikes Euroopa Liidu liikmesriikides ei ole vermikompostimise kohta spetsiaalseid regulatsioone. Eriti siseruumides tootmisel ei pea kartma selliseid heitmeid nagu lõhn või äravool. Mõnedes Euroopa Liidu riikides liigitatakse vermikomposti hoopis väetiseks. Erinevalt termofiilsest kompostimisest ei ole vermikompostimisel minimaalset mahtu. Märkimisväärsed kogused, mida kasutatakse tootmiseks, peaksid läbima kaheastmelise protsessi. Esimene osa on termofiilne etapp umbrohuseemne ja võimalike taime või inimese patogeenide hävitamiseks. See etapp lagundab ka sisendmaterjali, ühtlustab ja pehmendab seda ning aitab stabiliseerida materjali, mis vastasel juhul tõstaks hiljem vermikompostimise käigus temperatuuri ja tapaks vihmaussid. Kui vihmaussidele tahatakse otse sööta orgaanilist materjali, oleks heaks variantiks taimtoiduliste loomade nagu hobuste, lehmade või lammaste sõnnik. Kui enne vermikompostimist viiakse läbi termofiilne protsess, võivad orgaanilised lähteained olla mitmekesisemad. Vihmaussidele söödatud materjalide süsiniku ja lämmastiku suhe peaks olema 25:1. Vihmaussid vajavad kindlate omadustega elukeskkonda, et võimaldada optimaalset tootlikkust. Seda tuleks regulaarselt jälgida ja kontrollida. Optimaalne temperatuur on vahemikus 15-30 kraadi. Vihmaussid jäävad ellu vahemikus 0-40 kraadi. Eelistatud niiskuse sisaldus on vahemikus 60-80%. Hapnik peab vermikompostimisel olema kogu aeg kättesaadav, mis tagatakse õhuvoolu kaudu.
Seetõttu peab aluspõhi olema hea füüsikalise struktuuriga. Aluspõhja pH tase peaks olema vahemikus 5-8 ja soolatase ei tohiks olla liiga kõrge. Professionaalsed vermikompostimise toimingud toimuvad aastaringselt. Kui kohalik kliima ei võimalda talvel tootmist, saab tootmist teha siseruumides. Sisesüsteemide puhul on suurenenud huvi märgata pideva läbivooluga rajatiste vastu. Lisaks komposti tootmisele on oluline jälgida ka toodetava komposti kvaliteeti. Oleme sellel teemal koostanud ka Best for Soil video. Vermikomposti kasutamist käsitlevad määrused on Euroopa Liidu liikmesriikides erinevad. Üldiselt käsitletakse vermikomposti komposti või väetisena. Seetõttu võivad iga kasutamisviisi korral kehtida erinevad eeskirjad ja kasutaja peab neid eeskirju hoolikalt järgima. Lisaks väetisena kasutamisele kasutatakse vermikomposti sageli väikestes kogustes toote kontsentratsiooni tõttu. Tõmmiseid nagu komposti teesid kasutatakse seemnete töötlemiseks leheväetistena või mulla bakterväetistena. Vermikomposti saab kasutada selle ühendamisel külvikuga või kasutada seda mulla substraadi parandamiseks või stimulaatorina viinamarja istanduse ja viljapuuaja istutamisel. Komposti tootmine on protsess, mis nõuab kvaliteetse toorme tootmiseks palju teadmisi ja kogemusi. Kui soovite lisateavet komposti kohta, siis vaadake julgelt Best for Soil kodulehele, kust leiate selle kohta täiendavat informatsiooni.